aku punya mini panda ban. Yang kedua aku punya mini. Yang kedua aku punya mini donat. Yang keempat ini udah ada 4 ya. Yang keempat yang ketiga aku ada coklat people namanya itu coklat people, aku nggak tahu namanya. Dan ini potongan yang rendah. Pep. Ada medium burger, ada mini cross atau medium cross, aku nggak tahu. Aku senang banget. I don't know what's name you. What is your name? My name is bla. Oh, nama dia bla bla bla. Dia orang ketawa aja deh. Biarin. Yang tahu tolong komen. Sama yang ini juga. Ada jumbo emoticon burger. Ada donat, banana, ada pisang, ada banana lychee, slow. Terus ada baby duck, terus ada semangka, watermelon, terus sama ada happy bye. Emoticon happy day aja ya, ini emoticon happy day. Terus sekarang kita hitung berapa jumlah ini. Okay, 1, it's number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9, number 10, number 11, number 12, number 13, number 14, number 15. Only I have 15 squishy now. Okay, tomorrow I wanna buy again. Okay guys, thanks for watching this video. Don't forget to subscribe, like and share this video from you at your friends. Okay guys, thank you. Oh ya guys, aku akan memberitahu gimana ini semua aku beli dari mana. Yang pertama, ini aku beli paket di Tokopedia. Ini paket 6 ya, harga murah. Terus kalau masalah ini aku beli guys di sekolahan aku. Di sekolahan aku ya guys, ini belinya. Yang di sekolahan aku ada banyak, cuma ada itu. Ini dari sekolahan aku belinya. Ini dari sekolah SD. Terus di ini aku beli dari ke Giant Bintaro. Kalian pasti tahu kan Giant Bintaro itu ada di mana? Aku sering banget kesini. Terus kalau
Kali ini aku dikasih sisanya, udah basah. Sisanya ini aku belinya di toko pinggir jalan yang bernama toko, aku panggil sih toko pink gara-gara logonya warna pink, toko mainan. Aku beli ini harga 28, ini harga 12, ini harganya 28 lagi atau 25, 28 lah pokoknya. Ini aku beli 30, udah sobek gara-gara temen aku ada. Ini aku belinya 35. Ini aku belinya 35, murah kan. Untuk ini aku dikasih, untuk ini sama ini semua aku beli 39 gara-gara ada itunya, jadi pelayanan 41.000. Oke guys, see you next time. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe di bawah ini. Subscribe itu gratis, kalian bayar enggak. Subscribe itu gratis, jadi kalian bisa subscribe dulu dong. Ada tanda bel, tadi kan aku udah bilang ada tanda bel, kalian pencet. Oke guys, see you next time, bye bye. Subscribe and like ya.